tadi punya Lari Jangkung ya, membawa 12 subwoofer radiator full. Dan untuk yang memasuki arena lagi ini ada Blizzard dengan spek barunya, punya SPL Audio. Ini spek balap mendekat ayo. Mantap loh bosku, punya Blizzard tampilan baru, spek balap, spek mening, full punya SPL. Untuk yang biasa dibawa sama Blizzard divakumkan dulu. Jadi untuk sang sebelah kiri panggung ini yang ada punyai Sofa Indah, Lari Jangkung sama Blizzard. Oke bosku ya, sekarang punyai Sofa Indah. Oke bosku, itu tadi punya Sofa Indah ya. Mungkin sekarang geser ke sebelah kiri punya Blizzard. Blizzard barusan datang ya. Nah, ikono penampakan. Ya lo, penampakannya. Kamu tukang ngopo? Tukang sentolo, kok duduk? Oke, oh mantap. Spek balap dari SPL Audio. Burung. Oke bosku ya, Blizzard Audio. Spek balap ya. This is Arawat Community.
dari Blizzard Audio ya bosku ya. Featuring untuk lightingnya punya Johan ya. Dan sebelahnya lagi ini ada JRT barusan datang ya. Oke ya, geser. Oke bosku, untuk depan saya ini ada JRT Audio ya, dengan amunisi 12 subwoofer yang barusan datang di tempat battle ala-ala battle. Itu tadi perform dari JRT Audio. Dan udah dulu ya bosku ya. Gitu aja videonya. Nantikan besok untuk acara karnavalnya. Oke ya bosku ya. Besok diabsen lagi. Sound apa saja yang hadir. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.